Voilà, aql-aɣ fin de la marche dagi temdint n Tizi Uzzu, anda i d-yiwet n tikli d tameqqrant, aṭas n lɣaci i yellan. Seg ar tameddit, ad wen-d-nsali des vidéos i d-nexdem dagi di tikli-agi. Ad twalit la fin de la marche. Ahat srid dagi ma tessurit ad t-nexdem, axaṭer ma tt-id la connexion, teǧhid ara. Aql-aɣ anda i tekfa tikli, lɣaci ad ttuɣalen. Yiwet n tikli ǧehden s waṭas. Anda imdanen ugin lvuṭ, lvuṭ ad d-yilin azekka, aṭas n les slogans i yellan. Sya ɣer tqad, sya ɣer tameddit, ad wen-d-nsali des vidéos ad nexdem dagi, ad twalim le reportage complet à la fin, ayen akk i d-yellan ass-agi di temdint n Tizi Uzzu, sɣur la chaîne Rivmed TV, RM TV. Restez abonnés. Tikkelt-nneɣ d tikli ǧehden. Ḥma lḥal, aẓɣal mliḥ. Ḥma lḥal mačči d izli. Acu kan, di tikli n wass-agi, ad d-nini aṭas i d-yusan di lwilayat nniḍen. Abada di Lezzayer, aṭas i d-yusan ar dagi, tikli n wass-agi. السلام عليكم.